ke. No yog ib vib thi ua ncuav pob kws noj yooj yim tshaj plaws na. Vim rau qhov hais tias nyob rau teb chaws no ces txhua yam lawv yeej npaj txhij txhij, tsuas yog yus muab coj los sib tov ua noj xwb kom qab qab xwb, tab sis yeej qab kiag nkaus li cov ncuav pob kws nyob teb chaws Nplog thaum cov laus ua ntag na. Ces koj mus tom tab laj, mus tom tab laj ces koj tsuas mus yuav ib hnab pob kws, cov pob kws zoo li lub hnab yog lub no na. Lub hnab pob kws no koj yuav ib hnab pob kws na. Pob kws no yog cov pob kws lawv twb muab hlais tau zoo tib si los na. Ces hlais tau los ces koj mam li coj los txog, coj los txog ces koj mam muab coj los zom. Nyob zom tau, zom rau lub zom zom no cov grinder na yom, ces hlais cov hmoov daj daj li no zoo no na. Ces thaum tau cov no lawm lauj no ces koj mam li mus yuav cov niag peeb no, cov peeb no ces yog peeb tuaj teb chaws Thaib tuaj xwb na. Koj mus yuav cov no, ces ib hnab pob kws no no ces yog ib hnab, ib hnab yog hnab no, hnab no na, hnab no muaj peb lub ntxhw peb lub taub hau tuaj Nplog teb tuaj. Thiab ib hnab li no, ces hnab tom no no yog hnab hmoov txhuv thiab na, hmoov txua na, ces tom no mas yog ib nta hnab xwb na. Ces koj mam muab coj los sib tov, tov rau hauv no. Ces yog tias ib hnab pob kws no no ces koj rau ib khob yog cov piam thaj na. Rau ib hnab no xwb ces yeej qab lawm, tab sis yog hais tias koj ho nyiam qab dua los mam rau ntxiv qhov ntawd nws tsis muaj dab tsi, nyob ntawm seb tus neeg ntawd nws nyiam noj ntau noj tsawg li cas xwb. Ces muab no hliv rau hauv lawm, hliv rau hauv tag nrho ib hnab na. Tag nrho ib hnab ces muab no yog hliv hnab tauj hnab thib ob. Koj lub tais me dhau, pauv rau ib lub tais loj zog. Ua li no xwb ces tau ntau kawg li na. Tau li no yooj yim xwb. Ces koj muab sib do sib do li no kom tag, ces cia li muab puab xwb tiag. Puab tau ces coj mus cub lawm xwb ntag. Cub tau siav siav ces cia li noj lawm xwb tiag. Yog ib vib thi ua ncuav pob kws yooj yim kawg nkaus li. No yooj yim xwb na. Cov hluas mas tsis tshua nqhis tab sis cov laus mas lawv tseem nqhis nqhis ncuav pob kws na. Cov niag hluas teb chaws no ces lawv yeej tsis nqhis lub ncuav pob kws. Rau qhov tus no ua no nws tsis nco qab luj lawm nws thiaj xuas tau lub tais yau zog lawm tab sis yog peb hnab diam na thiab ib pob pob kws, ib hnab pob kws ces yeej ntau heev na. Ces no ces ua ces yeej noj tsis tas li mas yog yus khuaj khuas noj xwb na, tseem tau coj mus faib zej zog noj tab sis no yog ntau mus no na. Yooj yim xwb na, ua ncuav pob kws na, yog ib vib thi ua yooj yim tshaj plaws. Thiab ua li no mas nws tseem qab dua cov tim thaum ub cov laus ua tim luag teb thiab vim rau qhov muab ntau hom peeb coj los tso sib xyaw ne. Ces do zoo zoo li no xwb na, muab nws do kom sib sib hauj li na. Do tag li no ces cia li qhwv lawm xwb na. Thaum do tau, do tau ces coj los qhwv, coj los qhwv rau hauv daim ntawv si na. Tus ntsej muag loj puab lub loj, ntsej muag me puab lub me. Tab sis yuav kom qab tiag ces yog qhwv rau nplooj tsawb na, nws thiaj li muaj qhov flavor qab na. Qhwv li no, Rau tau zoo no tau ces coj mus cub. Tam no yog qhov cub na, coj nej saib. Cub rau lub tsu, lub no yog lub tsu lawm. Kub kub os. Cov no cov kwv luaj tsawb, cub tau zoo li no lawm. Cub tau zoo li no lawm ces coj los tsaws cia ces txias txias, thaum twg siav siav ces tsaws cia ces txias txias ces cia li noj xwb los tau na. Los yog hais tias mam li ci kom qab qab xwb na. Ces thaum twg ci tau mam li qhia rau nej tias noj qab npaum li cas es ncuav pob kws thiaj li txog qhov twg los thiaj li tseem tso tsis tau tseg na. Cub tau na, cub tau muab ci tau tib si li thiab na. Ci tau siav siav daj rhuv no ntxim qab tas tas. Ces tshuav sab ntawm no, sab ntawm no tseem tsis tau daj zoo, yog cov tsis tshua nyiam noj kaub puab ces tej zaum zoo noj lawm, tab sis cov nyiam noj kaub puab no ces tseem tsis tau zoo noj. Yog cov nyiam noj kaub puab tseem sib sib loj li tsis tau zoo. Nrov li no ces ntxim qab na. Thaum nrov li no ces ntxim qab na, noj daim twg los tau li. Ok, noj xwb tiag. Qhov me no muab saj qab kawg, qab kawg na, qab tiag tiag li os.